Azul fell-ak ay amedyaz-nneɣ. Lɛeslama-k a xuya Saɛid, daɣen-nni tikkelt nniḍen deg wacu i d-nemlal. Ssarameɣ belli ussan-agi tesɛeddayeḍ Remḍan akken ilha, ṣaḥḥa Remḍan-ik, ṣaḥḥa lefṭar-agi i iɛeddan u mazal wiyaḍ. Wass-agi daɣen ahat s lferḥ d ameqqran ay k-id-mlaleɣ. Tanemmirt-ik ay amedyaz-nneɣ ameqqran, yid-wen Mass Rabeḥ At Ḥama, si taddart n At Ɛebbas di Lɛerc Awasif, ad ken-id-izhu ass-agi. Azul d aḥmayan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya Saɛid. Ass-agi nesɛa inebgi lḥerma, azul d ameqqran fell-ak. Wagi d Waɛli Belxir, Dda Waɛli, akken i neddukel nekk yid-s. Azul fell-ak a Dda Waɛli. Ini-as azul. Azul, lɛeslama-k. Lɛeslama-k, mreḥba yes-k. Yerḥeb-ak Rebbi s lxir. Ad nebdu, a gma Rabeḥ, anaẓur-nneɣ i tḥemmlem, i d-tettwalim akka di Remḍan-agi, ad nebdu s teqsiṭ iniɣem. Iniɣem a xuya Saɛid, nekkini, mi d-tenniḍ iniɣem, la première des choses iruḥ lmux-iw ar Sliman Ɛazem mi d-yecna iniɣem. Ad fell-as yeɛfu yerḥem. Taɣect-nni, sufella yecbeḥ yerqem, daxel mi telliɣ yerka. Akka. Mais nekkini tella daɣen iniɣem nniḍen, yesɛa yiwen le sens nniḍen, wagi d ayen yernan l'amitié. Axaṭer toujours nekkni nettabaɛ la paix, nettabaɛ l'amitié, nettabaɛ akk ayen icebḥen. Ihi, llan zik sin d icriken. Yiwen temmut yemma-s, ur yesɛi ara yemma-s, ma d wayeḍ yesɛa yemma-s. Ihi, yemma-s-nni tettruḥu ɣer lexla, tekkes-d iniɣman, tettuqim idenggen-nni n zik, ma tecfiḍ akk iniɣman, tettaɛzal-iten, teznuzuy iniɣman. Yuɣal ad d-teddem iniɣman-nni akk ilhan imeqqranen, ad ten-id-teɛzel. Mi d-tewweḍ s axxam, ad s-tini i mmi-s, wigi awi-ten, kečč d urfiq-ik, mi ara truḥem ɣer ssuq, ad ten-teččem d imekli. Ihi leḥḥun netta d urfiq-is, ad awin iniɣman, ad awin iɣi, ad awin zzit, ad awin aɣrum-nni busker-nni n zik, aɣrum-nni n Leqbayel, ad awin akk lmakla, iniɣman-agi dayem ttilin di tmuẓiṭ. Ihi ad ruḥen, ad sewwqen akken ad d-uɣalen si ssuq, ad d-awḍen ar yiwet n tiɣilt. Ad qqimen di tiɣilt-nni, dɣa ad d-ikker win akkenni i yesɛan yemma-s, i d-ittawin iniɣman, ad d-ismir tamuẓiṭ iniɣman. Yuɣal akkenni ad d-ismir tamuẓiṭ n iniɣman, ad d-iǧelleb yiwen iniɣem meqqer, d iniɣem-nni akk i d ameqqran di tmuẓiṭ-nni. Akken ad t-id-sersen, dɣa arfiq-agi-nni-ines ad s-t-idegger i urfiq-is, ad s-yini ad teččeḍ. Dɣa arfiq-is ad s-t-id-idegger, wa yettak-it i wa, iniɣem-nni yugi ad immečč. Acḥal i iɛic di tmuẓiṭ-nni, mkul ma ad sersen imekli, winna ad s-t-ifk i urfiq-is, arfiq-is ad s-t-id-irr. Ihi, armi d yiwwas, argaz n lɛali, acrik-nni, imi temmut yemma-s, yemmut. Win akken isewweq weḥd-s ar ssuq, la yettru. Yewweḍ a sidi, la yettru di ssuq, ruḥen-d akk wigad-nni i t-yessnen, ɛemren-as-d akk lajer, yenna-yas tura nekkini ur d-iqqim ssuq. Win k-ileḥḥu atan immut, tura nekkini ad ruḥ kan ad nejmaɛ si leswaq-agi. Yuɣal armi d-iruḥ yiwen, yenna-yas tura keččini, akken i k-qqaren, la vie continue. D ṣṣeḥ, la vie continue, mais elle continue pas. D lekdeb. Tidet. Elle continue, ça dépend comment qu'elle va continuer. Tout à fait. Ça dépend amek ad tkemmel. Sa vie, d ṣṣeḥ. C'est vrai, la vie continue, mais amek ad tkemmel? Amek ad tkemmel? Awal lɛali, ah. Yuɣal yenna-yas tura ad necrek nekk yid-k, ad nkemmel amecwar. Yenna-yas a wlidi ur cerkeɣ ara. Yenna-yas nekkini ur ttafeɣ ara am urfiq-nni-inu, acrik-nni amezwaru, necrek acḥal n snin, ur sɛiɣ acu i yi-d-issukkes, ur sɛiɣ acu i d-ssukkseɣ. Yenna-yas ala, ula nekk yid-k, ncallah d ayen ilhan ara yilin. Yenna-yas ihi azekka ad nemlil. A ruḥen a sidi ɣer ssuq, armi d-uɣalen, wwḍen di tiɣilt-nni i yuɣ tannumi ifeṭṭer netta d urfiq-is. Acrik-nni amezwaru i yemmuten, ad t-irḥem Rebbi, yuɣal isers-d aɣrum, isers-d iɣi, zzit, iniɣman, tamuẓiṭ n iniɣman, iserreḥ-as-d akka, ismar-itt-id. Akken kan d-iǧelleb iniɣem-nni amezwaru, yečča-t. Le nouveau arriviste-nni, c'est-à-dire acrik ajdid, tfehmeḍ? Dɣa winna s-ittɛawad tamuɣli, bon, yečča-t, couper-as l'appétit. Yečča kan difficilement, ur yebɣi ara ad s-ikupi l'appétit winna, yečča kan akkagi, ur tt-yehwi ara lmakla. Armi i d-yewweḍ ar ssuq, as-iqqar azekka, ini-as azekka ur yi-d-sawal ara. Maca ad cerkeɣ yid-k. Akken i teččiḍ iniɣem-nni, ad teččeḍ ula d nekkini. Yaɛfu Rebbi ɣef lwaldin-ik. Tma lmana n wawal, ak yaɛfu Rebbi ɣef lwaldin-ik. D iniɣem-nni yellan d anagi gar-asen. Ak yaɛfu Rebbi. Le signe de l'amitié. Tout à fait. Et c'est pour cela, i la d-neqqar, yeɛni, di lmeɛna n wawal, l'amitié est une belle chose, mais surtout une chose sérieuse. Et même très sérieuse. Ak ibarek Rebbi, ay anaẓur-nneɣ, tanemmirt-ik. Yeɛṭik.